Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan di dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Sabilul Iddikar ila an qala wa dzalika huwa mauqiful qiyamati fa idza ijtama'a fihi al khalaiqu minal jinni wal insi wasyayatini wal bahaimi wal wuhushi wasibai thumma tanazzalatil malaikatu alaihimus salam bi amrillah wa ahatu bi ahli jam'i saffan khalfa saffin fala yastati'ul mujrimuna wal zalimuna haraban wala firaran wala yajiduna ila dhalika sabilan. Qala Allah Ta'ala ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfuduna illa bisultan. Ila qalihi ta'ala wa nuhasun fala tantasiran. Dan begitu itulah keadaan di hari kiamat. Kayak itulah gambaran hari kiamat di padang mahsyar yang kita baca di perjumpaan sebelumnya. Apabila jarsidin para makhluk sudah berkumpul, baik dari kalangan bangsa jin, bangsa manusia, ataupun setan serta makhluk-makhluk melata, hewan-hewan liar dan hewan-hewan buas. Kemudian turunlah para malaikat dengan perintah Allah, kemudian mengelilingi mereka yang berkumpul itu, saf demi saf, sehingga mana la yastati'ul mujrimun wa zalimun haraban wala firara. Orang-orang nang jahat, orang-orang nang zalim kada mampu buka, kada kawa menghindar lagi. Wala yajiduna ila dzalika sabila, dan mereka orang-orang zalim dan jahat kada mendapati jalan keluar daripada dikumpulkan di padang mahsyar itu. Ketika berataan makhluk jarsidin tak kumpulan sudah dibangkitkan oleh Allah di padang mahsyar, bangsa jinnya, manusianya, setan, bahkan hewan-hewan. Kemudian malaikat sudah memulai menjalankan perintah Allah, mengulilingi kepada seluruh perkumpulan tadi, saf demi saf, orang-orang jahat, orang-orang zalim, orang-orang nang kada baik ketika di dunia, kada kawa bukah lagi. Kada ada jalan keluar lagi.
tunggal butingan mereka-mereka nang zalim dan jahat ketika di dunia harus mempertanggungjawabkan tingkah laku dan perbuatan buruknya ketika di dunia. Allah Ta'ala berfirman berkaitan dengan keadaan ini, ya ma'syaral jinni wal ins, wahai para bangsa jin dan manusia, in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfudu, apabila kalian mampu, ujar Allah, menembus daripada langit-langit dan bumi, maka silakan tembus. Kalau kalian kawa bukah, maksud Allah, silakan bukah. La tanfuduna illa bisultan. Kalian tidak akan bisa menembus atau kalian kada kawa bukah illa bisultan, kecuali dengan kekuasaan, yaitu kekuasaan Allah. Artinya ditantang oleh Allah, kamana buhanika hendak bukah pulang, kamana hendak melarikan diri. Ini adalah keadaan buhanikam akan dimintai tanggung jawab. Yang jahat-jahat ketika di dunia mungkin kawa bukah dari konsekuensi hukum, menyuaplah, membayar hakim dan sebagainya. Di padang mahsyar siap-siap ikam kada kawa bukah lagi gitu. Orang-orang dengan kekayaannya nang dahsyat kawa menghindari hukuman-hukuman duniawi, di akhirat kada mampu lagi buhanikam bukah. Kada kawa bekalit lagi, kada kawa bekaramput, kada kawa maupah saksi-saksi palsu dan semacamnya. La yastati'u haraban wala firara. Ila qali ta'ala wa nuhasun fala tantasiran. Sampai di ujung ayat Allah berkata, kalian itu kada mampu dan kada tertolong lagi. Kada kawa bukah lagi dah. Wa yazdahimu ahlul mauqifi wa yamuju ba'duhum fi ba'din. Mereka-mereka nang berdiri ketika sudah di padang mahsyar itu, yazdahimu, saling berdesakan, berhimpit-himpitan kita kena. Wa yamuju ba'dhum fi ba'd, saking berhimpit-himpitannya terjadi gelombang satu sama lain. Ada nang taka atas, ada nang taka bawah, takapit awak gitu. Wa tadnu syamsu min ru'usihim hatta takuna ala qadri milin. Kemudian matahari pun mendekat atau berturun pada posisi umumnya ketika di dunia. Sampai-sampai parak dengan kepala dengan jarak 1 mil. Nah, ada lafaz 1 mil dalam hadis. Qala rawi, yang meriwayatkan hadis ini berkata, la adri ahwa milul masafati minal ard awil milul ladhi yuktahalu bih. Orang yang meriwayatkan hadis bahwasanya matahari di padang mahsyar itu akan berparak sampai saking paraknya lawan kepala manusia, kadarnya tuh 1 mil. Ujar rawi hadis, ulun kada yakin dan kada tahu pasti mil nang dimaksud Nabi di sini apakah jarak 1 mil jarak tempuh atau mil satu alat nang dipakai gesan becelak nang dipakai orang Arab. Karena itu disebut milun juga. Kalau ternyata nang dimaksud itu nang kayak alat nang dipakai gesan becelak, nang kayak korek kuping gitu nah, mil itu. Maka parak benar lawan kepala matahari itu. Sebagian ulama mengatakan maksud dari mil di sini jarak 1 mil. Jadi matahari itu kada jua nang berhimpit benar lawan kepala, tapi jarak 1 mil itu pun parak benar sudah. Ini aja nang jaraknya jutaan kilometer kayak apa panasnya matahari. Memberangat, apalagi kalau jarak 1 mil. Itu nang akan terjadi dan pian-pian serta ulun pun akan melihatnya di padang mahsyar. La ilaha illallah. Fahina idzin
yanzilu binnas minal karbi wal harri wal atashi. Ketika matahari sudah berparak kadar 1 mil tadi, disitulah manusia akan merasa kesulitan, akan merasa kepanasan dan kehausan luar biasa. Ma la ya'lamuhu illallah, yang tidak mengetahui hakikat bentuk rasa susahnya itu kecuali hanya Allah. Artinya banget benar kesulitan dan kesusahan kita di padang mahsyar itu kena. Ulun pian berataan di sini akan melalui ini berataan. Begitu dahsyatnya ketika matahari sudah parak jarak 1 mil. Wa yablughu minhum mablaghan aziman, yang dimana manusia ketika itu akan mencapai satu pencapaian yang dahsyat, kesulitan yang mengerikan. Wa ya'rikun nas, dan manusia berataan akan mengeluarkan keringat tapaluh liir. Hatta yadhhaba araquhum fil ardi arba'ina dira'an, sampai-sampai keringat atau paluh yang keluar akan berada atau akan banyak meningkat sebanyak 40 hasta atau 40 diro. Saking bepaluhnya membanjiri awak manusia paluh itu kena. Qala alaihi assalatu wassalam tatnu syamsu minal ardi yaumal qiyamah faya'rikun nas. Nabi bersabda, matahari itu kaina akan mendekati permukaan bumi di hari kiamat. Faya'rikun nas, sehingga manusia akan berkeringat, ujar Nabi. Faminan nas man yablughu araquhu ka'baihi. Ada sebagian manusia berkeringat sampai-sampai banyu keringatnya mencapai tulang mata kakinya. Saking banyaknya lalu tertumpuk membanjiri awaknya sampai mata kaki. Wa minhum man yablughu nisfa saqaihi. Sebagian manusia lagi ada nang banyu keringatnya sampai separuh betisnya, antara lutut lawan betis. Wa minhum man yablughu rukbataihi. Ada lagi manusia nang banjir keringat sampai lintuhutnya keringatnya kena banjir. Wa minhum man yablughu fakhidaihi. Ada lagi sebagian manusia nang keringatnya banjir sampai ke pahanya, kedua pahanya. Wa minhum man yablughu khasiratahu. Sebagian lagi ada nang banyu keringatnya membanjiri sampai bagian bawah parutnya. Wa minhum man yablughu fahu. Ada lagi sebagian nang keringatnya sampai tikas muntung, ujar Nabi. Wa asyara biyadihi fa'aljamaha fa. Nabi ketika mengucapkan ini, ujar rawi hadits, sambil menggerakkan tangan sidin membatasi tikas muntung. Artinya jan Nabi ada kena keringat sampai tikas sini. Wa minhum man yughatihi araquh wa marra biyadihi ala ra'sihi sallallahu alaihi wasallam hakada. Lalu jar Nabi terakhir, ada juga kena di padang mahsyar nang keringatnya tuh sampai lebih pada kepalanya. Artinya seawakan banjir keringat. Dan Nabi sambil mengisyaratkan dengan tangannya dengan mengarahkan tangan lebih pada kepala sidin. Kayak apa ini maksudnya? Ada nang keringatnya sampai mata kaki, ada nang sampai lintuhut, ada sampai parut, ada nang sampai tikas dada, ada nang tikas muntung, ada nang sampai sebukuan awak banjir keringat. Maka orangnya berdesakan. Bagaimana gambarannya? Kalau kita menggambarkan dengan gambaran dunia, kalau masing-masing berbeda tingkatan banjir keringatnya, berarti masing-masing berisi wadah.
Adapun hari kiamat kita kadakawa menggambarkan kayak apa? Apakah masing-masing itu kena dibungkus semacam wadah sehingga beda-beda tingkatan banjirnya atau bagaimana? Intinya ketika matahari sudah turun parak dengan kepala dengan kadar 1 mil, di situ banjir keringat kita seberataan. Ada nang kada terlalu banget, ada nang banget benar sampai membanjiri seawakannya. La ilaha illallah. Kawalah pian membayangkan gitu. Kita nih di dunia, amun liwar panasnya, lalu aja becari AC, ya lah. Pian nih, amun ulun mati kipas di majelis nih ya, Pak pian. Bisa muar pian lawan ulun. Oh masih dini membaca kitab terus kipasan kada kami. Hanya di dunia kita panas nggak ada seberapa, malam padahal matahari hilang. Kayak apa keringat kita memusang kalau bepaluh liir tuh. Ada nang wani guring gak ada bebaju kadang. Ini bayangkan matahari kadar 1 mil. Kayak apa panasnya luar biasa. Kita nih mati lampu malam lagi guring, mati kipas. Lalu aja malah status di WhatsApp PLN bahlul. PLN disareki. Tahu maka pohon rabah kena tihang, pagat dan semacamnya. Ini matahari parak. Dan ini bukan sejam 2 jam kayak mati lampu. Kadar waktu berdiri di padang mahsyar itu dahsyat. Zamanun tawil, lawasnya luar biasa. Dan itu yazdahim, kita tuh berdesakan, berhimpit-himpitan kayak apa? Orang-orang di dunia nang sugi-sugi mahir sedikit-sedikit AC, kadang-kadang panas sedikit. Bayangkan kayak apa kena di padang mahsyar. Ngerinya, la ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-mar'u fi dhilli sadaqatihi yaumal qiyamah. Nabi bersabda dalam hadis dari Imam Haddad, seseorang itu kena di bawah naungan sedekahnya di hari kiamat. Nah ini berbicara pulang orang-orang yang dapat keistimewaan di padang mahsyar. Umumnya berataan langsung kena terik matahari nang parak. Tapi ada pengecualian orang-orang nang di bawah naungan Allah. Termasuk riwayat ini menyebut al-mar'u fi dhilli sadaqatihi yaumal qiyamah. Seseorang itu kena berada di bawah naungan sedekahnya hari kiamat. Orang nang ketika di dunia ketujuh bersedekah, memberi dan menyisihkan hartanya pada orang nang bujur membutuhkan, fakir, miskin, nang bujur-bujur kada berduit, atau orang-orang nang memang membutuhkan uluran tangan, pian banyak bersedekah. Sedekah pian itu kena menyelamatkan pian dari panasnya matahari di padang mahsyar. Menaungi pian. Jangan pian membayangkan kawa ulun umpat benaung kena lawan kawan yang ketujuh bersedekah. Jangan sekali-kali membayangkan keadaan hari kiamat kayak di dunia jar ulun. Sebagaimana banjir keringat tadi, kenapa beda-beda? Bukannya sifat banyu itu kalau berada di satu tempat pasti sama rata. Itu dunia, hukum dunia, gravitasi bicara. Hari kiamat kayak apa? Begini paparan Nabi dalam hadis. Termasuk kawa berarti umpat belindung barang separuh awak barang ya bian. Jangan tapi mahayal. Kadang kau diakal-akali. Keadaan hari kiamat tuh ngeri. Wa qala sallallahu alaihi wasallam di hadis lain ujar Nabi, sab'atun yadhilluhumullah fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu. Ada 7 golongan ujar Nabi yang akan dinaungi oleh Allah Ta'ala di hari nang kadada naungan kecuali naungan Allah, yaitu di padang mahsyar. Ada 7 golongan yang dapat naungan. Paham ya kalau kata naung tuh paham pian?
Artinya semacam ada penghalang langsung dari matahari ke awak pian. Pian benaung di atap, benaung di bawah pohon, kada langsung paparan matahari itu karena awak pian. Di padang mahsyar jar Nabi ada 7 golongan. Yang mereka itu di bawah naungan Allah Ta'ala, di hari kadada naungan lain kecuali naungan Allah Ta'ala. Siapa aja 7 golongan ini? Imamun adilun, pemimpin yang adil, pemimpin yang bujur-bujur menjalankan amanah kepemimpinannya. Kayak apa maksud pemimpin yang adil? Ini terkadang bebuhan pejabat pemerintah ada penceramah menyampaikan hadis ini, lalu mohon maaf sedikit menjilat kadang penceramahnya. Mudah-mudahan kena pemimpin kita ini pemimpin yang termasuk di bawah naungan Allah. Himong pemimpin. Kada segampang itu Mas Ay. Pemimpin adil yang dikatakan dalam hadis ini. Sayyidina Umar ibn al-Khattab tuh, khalifah termasuk khulafa Rasyidin. Siang malam kada guring. Siang kada guring, malam kada guring. Ditakuni kenapa pian kada guring malam juga, padahal selesai dah urusan jabatan dan semacamnya. Ujar Sidin, kalau aku guring di siang hari, adha'tur ra'iyah, aku menelantarkan rakyatku. Aku kena dikategorikan sebagai pemimpin yang zalim. Wa idza nimtu bilail adha'tu nafsi. Kalau malam aku guring juga, apabila pulang aku beribadah antara aku lawan Tuhanku. Sama hanya aku menelantarkan diriku kada beribadah. Nah kayak ini pemimpin yang adil. Belum lagi bicara gaji Sayyidina Umar diambil dari Baitul Mal, kayak apa? Sudah pernah udah sampaikan di majelis. Kada nang sing kokot, sing tanda tangan, tanah dikarok. Masuk fee sekian persen. Penceramah menyampaikan imamun adil, himo. Nyaman ikam kira lah kategori imam adil itu. Contoh khulafa Umar bin Abdul Aziz, bagaimana menjalankan tampuk kepemimpinan dan bagaimana khulafa yang 4 di dalam menjalankan kepemimpinan. Itu contoh nyata bagaimana imamun adil. Pemimpin yang bujur adil dalam melaksanakan kepemimpinannya. Yang kedua dari 7 golongan dapat naungan, syabun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang habis masa mudanya di dalam beribadah kepada Allah. Pemuda yang habis masa mudanya dalam ketaatan. Nah, pian paham seberataan. Masa muda itu masa paling liarnya seorang insan. Iya Bang Ada. Masa muda tuh masa di mana seseorang tuh liar, beramian, hura-hura, ajub-ajub, stecu-stecu. Mengapakah istilah ini mau beramian tuh Bang. Didukung fisik nang masih kuat, pinggang masih mantap, jumping berkendaraan, olah konten, wah rabah lintuhut berdarah, ketawaan. Coba ya kamu umur 40 kena kayak itu. Manggah muko. Masa muda tuh masa liar, titik di mana manusia paling liar. Kalau inya menghabiskan masa mudanya dalam ketaatan, khusyuk, hobi majelis ilmu, hobi zikir, hobi salat berjamaah, kada ketujuh nongkrong nang kayak kawanannya lain di kafe-kafe mulai jam 9 bulik jam 2 malam nang ditukar segelas kopi wara nang diunting wifi gratis. Wah, itu kan akan ini tuh berjam-jam di kafe, kada mau inya kayak itu. Habis masa mudanya menuntut ilmu nang baik-baik, kada belapasan kupiah,
di mana ada majelis ilmu nang bagus, bujur, ada kajian kitabnya, hadir inya di situ. Sampai inya habis masa muda, masa lajang menikah, kada pernah beramian nang kaya nang lain. Ini golongan kedua nang hari kiamat di bawah naungan Allah Ta'ala. Syabun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda yang habis masa mudanya dalam beribadah pada Allah. Yang ketiga ujar Nabi, warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Golongan ketiga nang dapat naungan Allah Ta'ala hari kiamat, seorang lelaki yang hatinya terikat dengan masjid-masjid. Kada tenang hatinya kalau kada ke masjid. Inya menemukan kenyamanan, kelezatan, ketenangan ketika i'tikaf di masjid, beribadah di masjid. Qalbuhu mu'allaqun, hatinya terikat dengan masjid. Kada menjumpai ketenangan di tempat lain. Amun ke pasar, atau ke mall, atau ke bioskop, atau ke taman, malah gelisah melihat macam manusia, macam-macam kelakuan, pandir dan semacamnya. Tapi kalau ke masjid, ini dapat ketenangan, etika, nyaman di masjid. Ibadahlah, bukan datang ke masjid mencari AC-nya, ada. Ini rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Golongan ketiga yang di bawah naungan Allah di padang mahsyar. Yang keempat, warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Golongan keempat di bawah naungan Allah adalah dua orang yang saling mencintai karena Allah. Dua orang yang saling katuju menyukai satu sama lain karena Allah. Ijtama'a alaihi, inya berkumpul karena Allah. Wa tafarraqa alaihi, berpisah pun karena Allah. Maksudnya kayak apa mencintai karena Allah? Nah, ini jangan disalahgunakan istilah al-hubbu fillah. Ini mau juga kadang buan lakian, buan nang lajang-lajang mencet bebinian, aku cinta engkau karena Allah. Karamput syahwat, nafsu. Maksudnya cinta karena Allah, dua orang atau lebih nang berkumpul-kumpul kegiatannya mengharap ridha Allah. Nah, ini orang-orang yang mencintai karena Allah. Pian nih terkumpul di majlis taklim ini atau majlis yang lain atau kegiatan keagamaan yang lain. Berkumpulnya pian, saling sukanya pian, jamaah satu sama lain dalam kegiatan keagamaan yang baik. Ini yang dimaksud ijtama'a alaihi, berkumpul karena Allah. Wa tafarraqa alaihi, berpisah pun karena Allah. Selesai kegiatannya. Orang yang saling ketuju, saling senang, saling akrab, yang mana mereka ini diikat satu kegiatan yang memang itu karena Allah. Pian hadir di majelis ilmu, apa tujuan pian di sini? Kada lain, kada bukan tujuan kita hendak dapat ridha Allah. Adalah nang tulak ke majelis di sini, misal tujuannya supaya disambat alim ketika bulik. Atau pian berselfie di majelis, kawadalah status. Malam ini majlis lagi bro. Wah. Kada tujuan kita tulak jauh-jauh pian mulai rumah, menyalai kendaraan, atau nang berjalan batis, atau nang bermobil. Tujuannya ridha Allah. Berkumpulnya kita mengharap Allah. Nah, ini golongan keempat. Dua laki-laki atau lebih nang saling katuju, saling akrab, saling menyukai fillah, dikarenakan Allah. Terjalin persahabatan dalam kegiatan keagamaan yang diridhai Allah. Nah, ini golongan keempat yang di bawah naungan Allah. Awalah dipahami kira-kira. Jadi jangan disalahgunakan istilah cinta karena Allah. I love you karena Allah. Karamput karena kan wah ini mau. Ujungnya syahwat. Kirimi foto dong, ujungnya.
Istilah nang suci dalam hadis nabawi dipakai untuk syahwatnya. Ini bahaya nang ini. Yang kelima ujar Nabi, warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mohon maaf. Yang kelima, warajulun da'athum ra'atun dzatu mansabin wa jamal faqala inni akhafullah. Golongan kelima yang di bawah naungan Allah, seorang lelaki. Ini dengarkan ya. Da'athum ra'atun, dibawahi bercinta oleh seorang perempuan. Dzatu mansab, perempuannya ini sugih. Wa jamal, ay dzatu jamal, cantik. Faqala, tetapi lelaki ini berucap, inni akhafullah, aku takutan kepada Allah. Ini langka lakian nangga ini. Saking langkanya sehingga diistimewakan di padang mahsyar. Rajulun da'athum ra'atun dzatu mansab wa jamal. Seorang lelaki dibawahi bercinta oleh binian nang langkar. Biniannya bungas sugih pulang. Modal awak wara lagiannya. Biniannya membawai, ayo main ke rumahku, ku bari duit 5 juta. Biniannya nang membari. Bungas pulang, bukan muring, bukan. Bungas, cantik, anum, pisit. Han, kurang apa ulun menggambarkan? Dzatu mansab wa jamal, sugi, bungas, langkar. Membawai lakiannya ke rumah yuk. Gratis. Malah dapat duit lagi. Tapi jar lakiannya, inni akhafullah. Kada. Ulun takutan lawan Allah Ta'ala. Ada kesempatan padahal. Berduaan, kadada orang lain, kadada nang melihat, antar inya lawan binian aja, sudah biniannya nang hendak, bukan biniannya nang menolak, biniannya hendak, kasinah, gatal dah biniannya, sugi, buas, dalam ruangan nang kadada orang lain dibawainya lakian tadi, ayo. Dirayunya, dibuka separuh baju dan yang lain. Lakiannya menolak, ini akhafullah. Aku takut pada Allah. Ini lakian istimewa. Takutannya memang karena Allah, bukan takutan ada CCTV. Bukan takutan karena ada rekaman. Bukan takutan karena kalau pena viral. Tapi bujur takutan karena Allah. Buka tinggalkannya biniannya. Ini laki-laki yang akan dapat naungan di padang mahsyar. La ilaha illallah. Ini 1:1.000.000.000 bisa lakian itu. Ya anggap 1:1.000.000.000 lah. Karena nangaran lakian, apalagi kita nih, baung. Jangankan biniannya bungas, biniannya muring tapi berduit. Tutoy lakian loh ini. Na'udzubillah min dzalik. Lain hanya kalau menikah sah lah. Ini diajak berzina. Faqala inni akhafullah. Aku takutan pada Allah. Dapat naungan hari kiamat. Warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Yang keenam, ujar Nabi yang di bawah naungan Allah di padang mahsyar, seseorang yang bersedekah, yang mana inya bersedekah dengan satu sedekah, inya sembunyiakan sedekahnya, sampai-sampai tangan kirinya kada tahu ketika tangan kanannya berinfak. Sampai-sampai tangan kirinya, ujar Nabi, kada tahu bahwa tangan kanan ini mengeluarkan sedekah. Ini perumpamaan dari Rasul, perumpamaan dari Nabi.
saking inya menyembunyikan benar sedekahnya. Saking menghindari pujian manusia, mengeluarkan duit bersedekah lawan orang, sampai-sampai yang menerima tuh kada tahu siapa yang memberi. Orang lain kada tahu. Nah, kayak apa gambarannya tuh? Sayyidina Imam Ali Zainal Abidin Ibn Husain. Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad, anak Sayyidina Husain. Salah satu manakib beliau itu saban malam bersedekah di kota Madinah dengan aneka macam sedekah. Rumah-rumah orang miskin tuh ketika pagi membuka lawang, tiba-tiba ada makanan pokok, gandum dan semacamnya. Bertahun-tahun di Madinah kayak itu, kadang-kadang tahu siapa itu yang bersedekah. Tiba-tiba ada karung gandum, ada makanan tiap membuka rumah pagi. Kadang-kadang tahu siapa yang bersedekah. Ketika meninggal dunia Sayyidina Ali Zainal Abidin Ibn Husain, ketika Al-Ghasil, orang yang hendak memandikan jenazah Sidin, melihat awak Sidin, di bagian pundak ini semacam ada bekas gesekan yang digawi Sidin saban malam. Apa? Bekas mengangkat benda berat, karung-karung dan semacamnya, kelihatan di awak Sidin ketika hendak dimandikan. Dan ketika Sidin meninggal dunia, semenjak itu orang-orang fuqara dan masakin, miskin-miskinnya di Madinah itu, ada lagi ketika membuka lawang ada sedekah di hadapan. Setelah meninggal hanya orang tahuan. Itu pun karena kadada lagi, tiba-tiba sedekah hilang. Sebelum-sebelumnya ketika Sidin masih hidup ada terus. Ketika di hari Sidin meninggal, esoknya kadada lagi sedekah. Sehingga penduduk Madinah pun tahu ternyata yang selama ini bersedekah Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Di awak Sidin pun bebekas mangkat karung dan semacamnya ketika dimandiakan. Nah, ini seseorang yang bersedekah saking menyembunyikannya, tangan kiri kada tahu tangan kanannya lagi bersedekah. Itu perumpamaan, ingatakan. Lain nang pian sembunyikan tangan kiri. Itu bebuhan nang membaca hadis terlalu tekstual. Membaca hadis terlalu mengartikan secara harfiah. Itu perumpamaan dari Nabi. Saking menyembunyikannya tangan kiri kada tahu yang digawi tangan kanannya. Artinya saking bersedekah itu menutupi sampai kada ketahuan. Berat ini. Karena rata-rata, mohon maaf benar, manusia itu mau mengeluarkan harta, inya berharap ada timbal balik. Minimal timbal balik nang inya harap apa? Orang lain tahu. Sehingga inya dapat kedudukan di hati orang, oh inya ni dermawan. Oh inya ni sakhiyun dalam bahasa Arab. Orang nang baik hati, orang nang dermawan. Minimal kayak itu. Ada lagi nang menggelontorkan harta membantu pesantren kah atau membantu siapa kah? Sambatakan ngaran kula. Atau ada yang menggelontarkan harta untuk membangun masjid. Bagus sudah. Ngarani masjid ngaran kula. Supaya tahu orang di masjid duitku nak keluar. Wallahu alam apakah itu diterima atau kada di sisi Allah. Namun sebaik-baik sedekah nang disembunyikan. Memang ujar Imam Al-Ghazali ada kalanya penting ditampayakan. Tujuannya ta'limul awam, melajari nang awam. Supaya orang mengerti beginilah nang bagus tuh bersedekah. Gitu. La ilaha illallah. Rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta ma ta'lama shimaluhu ma tunfik yaminuh. Ini golongan ke-6. Yang ke-7 yang terakhir, wa rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainah. Golongan ke-7 nang inya dapat keistimewaan dinaungi Allah di padang mahsyar, seseorang yang berzikir mengingat Allah Ta'ala khalian, dalam keadaan khalwat sendirian kada denang melihatnya. Inya berzikir beribadah ingat Allah dalam kesendirian. Tengah malam misal sorangan di kamar, bini, anak, orang lain kada denang tahunya. Ketika berzikir ingat Allah,
fafadat ainah, kedua matanya hibak mengeluarkan air mata, menangis takutan kepada Allah. Sorangan catatannya. Ini golongan ketujuh nang akan dinaungi Allah di padang mahsyar. Sorangan, istiqnas, merasakan ketenangan berdua-duaan dengan Allah Ta'ala. Mengingat masa lalu bahari nang amburadul, mengingat banyaknya dosa nang tagawi, mengingat kelakuan nang kada karuan tampuh bahari. Sorangan nih, kada ada nang tahunya, orang guringan misal, atau pian bakhalwat di hutan kah, kada ada nang tahunya, lalu tetangis sorangan mengingat masa lalu, istighfar lawan Allah, minta ampun pada Allah. Fadat ainah, keluar kedua air matanya. Ini golongan ketujuh nang dapat naungan di padang mahsyar. Makna fi dhillihi ay fi dhilli arsyih. Arti di bawah naungan Allah yaitu di bawah naungan arsy-Nya Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man anzara mu'siran aw wada'a lahu adallahu Allah fi dhillihi wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini membawa kemanfaatan besar kepada kita seberataan, dan ingat bahwasanya banyak-banyak membaca dan mendengar bagaimana dahsyatnya hal-hal nang bakalan ditamui manusia setelah tiupan sangkakala yang kedua kalinya. Ini nang paling bagus untuk mencegah kita dari berbuat lalai atau berhura-hura atau bermaksiat dan beramian. Ketika kita ini banyak mengingat dahsyatnya berdiri di padang mahsyar di bawah terik panas nang dahsyat, dahsyatnya muhasabah, dimintai pertanggungjawaban, itu menjadi rem nang paling kuat agar kita di sisa umur kita nih ampih menggawi nang kada-kada, ampih berbuat nang lalai, beramian, mengejar dunia, bihimat, lupa diri, sampai kada bersembahyangan dan semacamnya. Banyak-banyak mengingat keadaan-keadaan nang dahsyat nang pian ulun pasti bakalan menjumpainya setelah meninggal dunia dan setelah dibangkitkan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita seberataan. Mudah-mudahan kita seberataan dijaga oleh Allah Ta'ala dari hal-hal yang maulah kita rugi di padang mahsyar, maulah kita ngalih di padang mahsyar, maulah kita sulit menghadapi hal-hal yang dahsyat di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin.